Bä kɔn thiec kɔn diaal. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn diaal ci kac nhial lɔn tämɛ kä social media. Again mi kɔn ɛ wut mi la cɔal kɛ Lieutenant General, the upcoming governor of the great state of Upper Nile, Lieutenant General Jimmy Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Ɛn bɛ yɛ thiec kɛ mi a guamɛ ɛn ɣöö bi Nuääri tekɛ riɛk kɛ kumɛ SPLA ɛ ŋot ɛ tɛɛ dɔɔr. Tuukɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ Cibrɔn. Kä ɣöö bi Nuääri te kui̱c SPLA back then in 84. Ɛ ɣöö bi Nuääri te kui̱c SPLA. Kä te Nyanya Tuur kɛ Nuääri kɛn diaal. Tuukɛ Cibrɔn kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Duɔ̱ɔ̱r ɣöö bä yɛ moc kɛ jɛn gua̱a̱th kui̱c cɛ nɔmɔ. Kɛn kumɛ ni diaal tëë kua tuɔɔk ni kä Sudan People Liberation Army by the late John Garang de Mabior. Ɛn ɣöö bi Nuääri gaak kɛ kumɛ SPLA kiɛ ɣöö bi Nuääri bi gaak kɛ kumɛ Junub mɛ cɛ copɛ. Kɛ kɔn kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ ti kui̱c ja̱a̱n lɛ yɛn a lar kɛ kɔn kɔrɔ. Kä 1991 mëë lɛ Riɛk Macar lɛ thiay. Mëë ca naan nä kui̱ Jubɛ nɛy tëë ci duɔth kɛɛl kɛ John Garang. Ɛ ɣän kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Biɛ wä jɛ ɣän i̱ ciɛ ɣän kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kuɛ la ɣöö mi ci naath ɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ ciöt ran kɛ ciöt nath. Gɔaa, no problem. Guecä jɛ ɣän i̱ cia dee surprise. Ɛ bɛ ciɛ ci nɛy mi di̱i̱t mi ka̱n mi nɛn ci nɛy ɛ paal. Ɣän kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Ni kɛ 1984 ni kɛ John Garang mëë nak kɛ Ga̱a̱c Tuut Ya̱a̱ŋ Kulaŋ. Mi arba kɛ Nuääri, yuany kɛ Nuääri, everything kɛ Nuääri kui̱ John Garang de Mabior. Ɛn ni Nyanya Tuur ɛ tɔt dee dan ɛ tɔ dhɔra kä wun kuël kä Nyaŋɔrɛ. Ɛ jɛn kɛ Nuääri kɛn diaal yɛn a ja̱ŋ kɛl thilɛ jɛ rɛydɛ. La te ni kɔn kɛ kumɛ dan mi te kɔn thi̱n kɛ rɔ̱dan kɔn Nuääri. Kɛn kɔn mi tekɛ na kɛɛl. Ɛmɛni ɛ SPLM-IO kɛnɛ jɛn 1991 kɛ Nuääri kɛn diaal. Kɛ Nuääri kɛn diaal. My question ɛ derɛ ku la ɣöö ɛ ɣän kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ ci duɔ̱ɔ̱r paal tɔk kä ɣöö bakɔ te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Pay Nuääri jɛ tuɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ kumɛ John Garang. Pay Nuääri jɛ tuɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ kumɛ John Garang kɛ 91 kiɛ kumɛ mɛ thiak ɛ mɛ te Salva Kiir nɛ. Kɛ kɔn tuɔk ɛ tɔ̱ bakɔ te kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Kumɛ Junub mɛ cɔl yɛn ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ kɔn kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Diɛ wä yɛ ɣän cikɛ kɔn gar. But ci thilɛ yɛn mi lat yɛn ɛ. Gua̱n wä bä mi a gua̱n bä kulɛ lar yɛ. Especially yɛn Nuääri gaa jiök ɛ ci tɔ̱ jɛ kɛny diaal. Ma thil jɛ mi kä mi tɔt kɔn lat thi̱n pan go̱o̱r wä bia te liɛŋ mi very accurate kɛ jɛ. Ɛ yɛ raan kä kɔn tëëkɛ ciɛ mani. Te tekä party ni diaal kä kɛn four political party ti te tekä Junub Sudan ti. Ɛ yɛ raan tëëkɛ ciɛ mani. SPLM party nɛmɛ ɛ yɛ raan kä kɔn kɔn yɛn nɛy diaal te gak ti te ŋu yɛ raan tëëkɛ ciɛ mɔɔri. Te te kɛɛl kɛ kumɛ Junub Sudan kä party SPLM. Kä yɛ raan tëëkɛ ciɛ mani te te kɛɛl kɛ Riɛk Macar kä party dɛ ni IO. Kä yɛ raan tëëkɛ ciɛ mani te te kä party OPP. Kä yɛ raan tëëkɛ ciɛ mani kä SSOA kä kɔn diaal. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Therefore ji̱n mi ruac ji̱ kɛ lia̱a̱ ran. La di lia̱a̱dä kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ la diɛ. Ji̱n kɛ jiök ɛmɔ. Kɛ wä ca bi bap ci ba yiëë kɛ yɛn gaa yiëë kärɔɔdun. Cäŋ ni mɛn ji̱ Nuääri diaal ca rɔ wä yuɔr thi̱n kɛ yɛn gaa yiëë kärɔɔdun. I̱ ɣän kɔn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ i̱ bia liɛl la bia jɛ ŋuɔth. Nɔmɔ mi lat yɛn ɛ nhiam ciɛ mani kɔn ti kɔ̱kiɛn ti ŋäcɛ tekɛ ciɛ manikiɛn kɛ yɛ raan ŋäc jɛ. Kɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ ŋa lɛl ɛ kui̱c ɔ ɛ wut cɛ waŋ ɛ kɔn. Kɔn gaa jiök. Thok duël mi la cual kɛ ciɛ puɔ̱t laak. Guic yɛn a tämɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ mi cia lät kä duɔ̱ɔ̱r kä lat yɛn lia̱a̱dɛ. Ɛ ciɛ waŋ diaal kɔ päl pua̱nykiɛn kɛn ciɛ puɔ̱t laak. Dee rɔɔdɛ wä cuɔ̱n, dee rɔ wä cuɔ̱n kä lak nɔm. Dee rɔ wä cuɔ̱n kä Patuäk kɛ ɣöö ti la cual kɛ ciɛ puɔ̱t laak. Majority of them ka̱n dee kɛ mi la cual kɛ Patuäk. Dee ko̱r jäŋ nɛ mɛ dee kɔn thi̱n lɛ dee lɛ liep ɛ na pa̱ny. Dee lɛ lɔŋ ŋɔm mi liɛl an kä rɔ̱dan kɔn ka yiök. Cä la̱r yɛ pan. Ji̱n deri lia̱a̱ ram mi very official mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ deri ɛ lat ala ɣöö i̱ ciɛ thɛlɛ luɔt. Ni ɛ ciɛ manikiɛn diaal ni ɛ ciɛ mani kɔ tɔ̱tɔ̱ tɔ duee yɛn mac kɛ kɛ kɛɛl tɔ ci lɔcdiɛn tɛth. Ci lɔcdiɛn tɛth mi la ja̱ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kudu. Kudiɛn. Bo̱th Bol kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ bakɛ liɛl liɛl nak ci nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ni ɛ ɣöö latdiɛn nhiamdiɛn ɛ ji̱n nɛ nhɔk kɛnɛ cäŋ ka̱n rɔ loc ɛ kɛn. Ɛ ji̱n nɛ nhɔk kɛnɛ. Ro̱l cieŋ köör ɛn a kuɔ päl ɛ ro̱l cieŋ duɔ̱ɔ̱ŋ kä rɔaadɛ. Ɛ ro̱l cieŋ köör a kuɔ päl bä. Kä ɛ ro̱l cieŋ buɔth köör bä a kuɔ päl bä. Thok duëëla. Kä ɛ ro̱l cieŋ dhuɔ̱r baaŋ a kuɔ päl bä. Thok duëëla kɔ dee la cual kɛ ciɛ nyɛ ɣɔɔk. Mi ci cieŋ duɔ̱ŋ diaal ku dual kɛ ɣöö ca ŋä näk. Mi ci cieŋ köör diaal ku dual kɛ ɣöö ca ŋä näk. Mi ci cieŋ bäth köör diaal ku dual kɛ ɣöö ca ŋä näk. Mi ci cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r baaŋ diaal ku dual kɛ ɣöö ca ŋä näk. Ci thok duëël mi la cual kɛ thok duëël ciɛnyɛ ɣɔɔ. Biɛ wä jɛ derɛ tɛm derɛ lar. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ la̱th nhiamdun a gɔaa ɣöö be careful kɛ jɔwä la yɛn lat yɛn ŋɔaani kɛ jɛ mɔ kä ɣöö dee yɛn raan näk, kä dee yɛn raan näk, kä dee yɛn raan näk. Deri ŋa̱cni ɣöö ɛ ɣän kɔn ɛ kɔaŋ cuɔ raan lɛy tuɔɔk ɣöö bi te kɛɛl kɛ kumɛ jɛ nuɔɔpä ni kɛ SPLA ni wal. Mɛ ku yɛn a la cɔl i̱ kumɛ jäŋä mɛ. Deri ŋa̱cni ɣöö kɛ kɔn kɔn ɛ kɔaŋ cuɔ raan lɛy tuɔɔk ɣöö bakɔ cäŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tɔ. Kɔaŋ cuɔ raan lɛy kɛ 1991 kɛnɛ Riɛk Macar kɛnɛ jɔɔny. Bɛ Riɛk Macar bi jɔɔny kɛ jɛn 2013 ɛmɛ kɛ mëë ci tuɔɔk. Wut la ti̱i̱ kɛ mi derɛ lo̱k. Te dee pa̱k ɛ ciɛ lo̱k nɛmɛ duer. But mëë ci kumɛ thɛɛr wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar cɛ ben pëël bɛ bi luɔ̱ny ni rɔɔdɛ. Nɛɛkɛ bɛ bi cäŋ ni kɛ jiäk ɛ Riɛk Macar. Ɛ yɛ raan tëëkɛ decision mi derɛ nyɔk ɛ mik. Aiwa. Gar kä mi cɛ rɔɔdɛ gul bi lany pul ɛ gar. Ɔ ɣän ŋa̱c ni ɣöö Riɛk Macar ɛ dɔŋ tëëk mi bɛ gul lät kä na. Ɛ tämɛ cɛ lɛ wä ben ala wä lɛl ala bi ŋɔm ɛ liɛl la. Aiwa. Ɣän Riɛk Macar ka̱n mi te kɛɛl kɛ jɛ ni wal gar. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ kɛ jɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. That the jɔw a lat nɛyɛ. That the jɔw a lat kɔaŋɛ. Ciɛ tämɛ ciakɛ cu wä play kɛn video ni diaal tëë la kɔaŋ ka lat. Cäŋ ku yɛn kɛ play for 24 hours, 7 days a week. It doesn't make sense. Cä yɛ jiök cä ŋa̱dan wut la ti̱i̱ kɛ reason. Wut la ti̱i̱ kɛ cär da̱ŋ rɛw. Ci dee mi te kä ca̱r kɛl for life thilɛ jɛ. A ji̱ wut lial yio̱o̱k ji̱n wut ɛmɔ. Wut bi yi̱k tekɛ twice thinking. Mi ci nɛmɛ jiääk diri nɛmɛ ɣɔn. Aŋa ŋäcɛ mɔ mëëdan ɛ ɣɔn ɛnɛ kumɛ thäl pɛ ca bi juɔ̱ra. Mëë te kɔaŋ kɛ kɔn kɛɛl. Ta̱a̱ kɛ yɛ kɛɛl. Te gat rueth gat kuɔth kɛ yɛ kɛɛl. Te ta̱ŋ ginyɛ kɛ yɛ kɛɛl. Te gat det yakä kɛ yɛ kɛɛl. Te cuɔl gɛ yär kɛ yɛ kɛɛl. Te gat wi̱c duel kɛ yɛ kɛɛl. Kɛn gat te diaal tɔ. Aŋa ŋäcɛ mɔ a ɣöö dee kumɛ thäl pɛ Kiir Mayardit derɛ ŋot cuŋä today. Ɛ jɛn wut ɛ lieth ɛ ci rɔ nyan diɛŋ ɔ bɛ te kä Jubɛ mɔ mɛ cɔɔrɔ first vice president kä Republic of South Sudan. Cɛ rɔ bi luɔ̱c general kɛ bɛ general kɛ bi cɛŋ a yiäk. Bɛ kɛ ben cɛŋ a yiäk kä te naar ɛ ko̱o̱r mi cɛ liɛl pɛny. Ram mɔ di yɛn a lɛli. Diri ɛ lar puc a made a big mistake kɛ wä yɛ te kɛɛl kɛ nɔ Riɛk Macar. Diri ɛ lar. Kɛ wä thilɛ mi ca mi win ɛ Riɛk Macar from 1991. Ɛmɛn ni mi ce̱tkɛ walɛ. Kä thilɛ mi ca wi̱n ɛ Nyanya Two. Ni kɛ 1984 all the way to 1988 thilɛ mi ca wi̱n ɛ kɛn. Kä luny ni na nhial gua̱a̱th ɛ kɛl ɔ. Ɛ ɣän kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lar jɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ nɛ i̱ bi nɛy te kɛl kɛ kɔn tuɔɔk ɛ tɔ̱ bakɔ te kɛl kɛ ja̱ŋ ɛ kui̱c ɛn kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ kui̱c ɛn cɔl i̱ kumɛ ja̱ŋ ɔ. My message dee yɛn a lia̱a̱ dama lat yɛn nɛ ŋɔm ŋɔm mi nɛn ɛmɛ. Ɛ lar ciɛm pat duɔ̱m ɛ wa tëë ni la jual kɛ ciɛm pat duɔ̱m ro̱l ciɛ ro̱l nɛn la cual kɛ gak guaŋ. Ɛ wa tëë tit mi ya wulɛ kɛt kiɛ ɛ pat ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ tuar dhuaar yɛn. Mɛ ya kɛ lo̱k ɔ kɔn ciɛm pat duɔ̱m ba guir mɛ mɛn ba tɛr ca bä päk. Lia̱a̱ dama lat yɛn nɛ ŋɔm ŋɔm mi nɛn ɛmɛ kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ. Wuni cuarɛ kuɔk wi̱i̱ ciɛ manikɔ. Cuarɛ kuɔk wi̱i̱ ciɛ manikɔ. Kuɔk kuɛn kɛ nyinkun kä social media. Ruac yɛn 24/7. Ci bi rɔɔn bol bakɔ gaat kɛ näk. Kɔaŋ cuɔr a lɛ bakɔ jɛ näk. Bi nɛy ɛ näk cɛ rɛ kɛ ma jur. Dee yɛ ruac kɛ ciöt wuni te tekɛ ciɛ mani te tekɛ kɛ yɛ. Dee yɛn ɛ go̱ you are doing good. You are doing so crazy. Ko̱r ja̱ŋ ɛn ɛmɛ bi liɛl nyi man luɔ̱ny bi liɛl nyi man teni duɔth ni piny mi wä yɛn a wä mi wä yɛn a wä caw kɛ caw mɔ. Ko̱r ja̱ŋ ɛn ɛmɛ bi liɛl nyi man liɛm ni piny a banɛ liɛl an bɛ ŋɔth kɔn kä rɔ̱ɔ̱dan a bɛ thil kuɛl. Dee yɛ lia̱a̱ wuni te tekɛ ciɛ mani. Dee yɛ lia̱a̱ wuni te tekɛ kumɛ. Dee yɛn a lat ce̱tkɛ ma̱ yiër ce̱tkɛ guem kuɛt ce̱tkɛ näk luɔ̱ɔ̱th. Dee yɛn a lat inɔ. Do you know the value that we have in our family? Value te kɔk kä our family. Mi cia ku nɛn yɛn nɛy diaal ni kɔ̱kiɛn. Value te kɔk kɔ. A wä ti nɛy kɛ value. Mi cɛ ku thil kä yɛ yɛn nɛy diaal a tɔ̱ te ci gaat tɔ̱ni. Ci yɛn Riɛk Macar ci yɛn a nyɔɔt. Ɛn ku rik diaal a ti la tok. Ɣän kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr ɛ lɛ mëë la kumɛ ni diaal a tha̱a̱nykɛ cikɛ kɔn la riŋ a yɔny yɔny tɔ̱ni bakɔ riŋ kä kumɛ Salva cikɛ kɔn. La riŋ ni puɔ̱nydɛ ŋuɛ̈tdɛ lieth ɛ ci rɛy nyandiɛ ŋɔ a yɔny yɔny. Bɛ kɛ ba̱ny dɔɔr mɛn security dɛ. Bɛ kɛ ba̱ny dɔɔr mɛn everything a jɛ la riŋ a yɔny yɔny ɔ. Cikɛ kɔn kɔn ɛ kɔaŋ kä tëë la riŋ a yɔny yɔny no. La ba̱ny kɛ ni nɛy piny. Kä yɔɔk ci nɛy kulɛ wee thiec nɛy yɔ ba jiöŋ nɛy ba i̱ ba liɛl wun ŋɔth kuɛl ɛ guic bɛ. Tëëkɛ ram dee kuaŋ ciöt raan lɛɛndan dee disqualify. Aa? Derɛ päk ɛ cɛ recognize. Ɛ bɛ kuaŋ cuɔ raan lɛ guic a Riɛk Macar i̱ thilɛ luɔt. Kuaŋ cuɔ raan lɛ mi kän mi te kɛɛl kɛ jɛ rɛy tëëkädɛ. Kuaŋ cuɔ raan lɛ mi tekɛ experience kä military ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ rais al Junub Sudan during the time mëë kuɛ bok mëë kuɛ jɛ pat. Cɛ jiök kuaŋ ŋa̱c ji̱ ti kɛ experience. The military leadership cɛ experience. Bi dialogue mi pɛn a ral andä kɛn a nyɛl puɔt ma kuɛ bi ɛ wä kɛɛr. Kä tribe da̱ŋ dhiec diaal dä tekä state of Upper Nile. Lɛ ni ɣöth kɛ uniform ni ku kɛ ɣöö you are the military governor. A ji̱n military governor kɔaŋ cuɔ ral lɛ. Bä ji̱ jakä military governor a rɛy ko̱o̱r ɛmɛ. Mɛ te nɛy thi̱n ɛ kɔn ɛ Riɛk Macar. Cu kɔaŋ mi la cɔal kɛ ɣöth cuɛ la̱t ala ɣöö te military ka̱kä nikɛ tekɛ puɔ̱nydɛ a trust. Ɛn da̱a̱n a ca ka̱m yɛ wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Wut mi kui̱ ji̱ recognize. Cäŋɛ ni a yak dɔaar kiɛ gal luaak Paŋuɛl. Mi cɛ ji̱ naŋ kä bɛ ji̱ wä päl cɛ ji̱ recognize ɣöö ji̱ ram mi gɔaa. Ce̱tkɛ mëë päl i̱ nyamëëdan. Ɛ ɣöö jɛ gat ram ɛ jiök inɛnɛ bä cam ni ciek kɛ bä cam ni. Yɛ gat ram ɛ lar ni cam ni ciek yɛ ɣöö ku lɛl wä ya. Kɛn ɛ wi̱c. Cuɛ gat ram ɛ joc cuɛ ciek päl. Raan ba ji̱ recognize raan. Mi thilɛ Riɛk Macar recognition kä nɛɛkɛ diaal tin li̱w kɛ ciötdɛ. Kui̱cɛ ni gua̱a̱th ciɛ manikiɛn. By message dä kä yɛ yɛn Gaa-jiök. Kɛ dɔ̱ŋ cä Nuääri diaal a ti cän kɛ bä wä cuɔp gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɔn Gaa-jiök kärɔ̱dan nɛmɛ jɛn ɣän kɔn ɛ kɔaŋ cuɔt ralɛ. Lia̱a̱dä ma lat yɛn ɛ ŋɔm ŋɔm ɛn ɛn ɛ wuni. Stop it. Stop it. Bia mi lual mi pɛn ralɛ ni kɛn ɛ nyɛl puɔt ma kuëë bia lät kärɔ̱dun ɛ ŋot kɛn ɛ ni ben kɔn ɛ kɔaŋ. Our family are there and they are watching all bullshit you're writing on social media against us. Huh? 89% of the Nuer ka kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. 89% of Nuer tekɛ kɛl kɛ John Garang kɛ 1980. 89% of Nuer tekɛ kɛl kɛ John Garang kɛ 1991 of Riek Machar. Another 75% tekɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit during the 2013 war. Ɛ ɣän kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr ralɛ. Absolutely not. But mi ci nɛ jiɛk Riek Machar bä recognize ci nɛ yɛ bi nɛn. A gar mɛ gun bä kä mɛ la wulɛ te nɛ na kɔɔr a baŋ for nothing. Ɛ kä mɛ wulɛ thil luɔt a gar. Ɔ wulɛ thuŋ in Nuäär kɛ jɛn ɛmɛ. Yes. Ɛn ɣöö gul kumɛ ji̱n ɣɔ̱k tekɛ ruac kä ɣöö bɛ Riek Machar bɛ nyuɔth mi ci nyɛr puɔt ma kuɛ a ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gua̱n dirɛ mi ci ja̱ recognize. Rɛy failure ku diaal mi cikɛ recognize ɛ ji̱n stupid. Wut mɛ la pel kɛ ji̱ mɔ, mɛ la pel kɛ ji̱ mɔ biɛ ji̱ go̱r bi jɛ recognize. Ɛ mi ŋäth ci dee recognize ɔ kɛ run ti 35. Ɛ mi ŋäth ci dee recognize ɔ. Thuk ni dholi, thuk ni gaat kɛ mi ci recognize. Wut dui̱rɛ kärɛw. Cɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ jamat a thi̱n. Bɛ na jiök mi ca jiɛn ɛmɛ ɛ gar a rat a diɛn ɣɔnɛ. That's the way the man work. That's the way bi lɛ wä la̱t ni mi dɔ̱diɛn. Ci nɛmɛ rɔɔd a lot kɛ ji̱. Ɛ mi te dee Riek Machar a kuɔk thi̱n kɛ 1991 ɔ. No functionate. No winning. Nothing. Thilɛ mi win politically. Thilɛ mi win militarily. Everything is useless. Use ni ɣali. Ci ɣali ciɛŋ ni riɛk. Kuakɛ ɣɔɔkiɛn, kuakɛ bɛlkiɛn, kuakɛ detkiɛn, kuakɛ every damn thing. To have day mecni, to have mec. Kä wä ba Riek Machar luäk kɛ ko̱rɛ. Kä ca rɔɔdɛ ɣa̱t ram mi ci rɔɔdɛ rialɛ kä mi cual kɛ John Garang de Mabior mi yieth ni jɛn kɛ jalap ci yieth ni jɛn kɛ kɔmɔndɛrɛ mi la cual kɛ Riek Machar. Wuni lia̱a̱dä ma lat yɛn nɛ ŋɔm ŋɔm mi nɛnɛ mi yɛn Gaa-jiök kɔnɛ kɔaŋ cuɔr alɛ lia̱a̱dä nɛ ma wuni stay away from talking bullshit about it. It doesn't look good wuni. A raan lɛ wi̱cda car a wuni nɛ ɛ bärɔn kɛ nɛ kɔaŋ cuɔr alɛ te kɛɛl kɛ nɛ Salva täämɛ. Ka kɛn kɔn da̱ŋ rɛw. Ci Nuääri diaal cikɛ luny kui̱c cikɛ ben kui̱c ɛmɛ. Thar kä mɔ yieen yɛn nɛy la cual kɛ Gaa-jiök. Kɛ dec South Sudan a thar ram luäk yɛ ca yɛ luäk ni kä ka̱a̱n ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Mac wut kä nɛɛmɛ la cual kɛ Lɔŋ Cuk. Kualɛ ciöc ni yɛ thi̱n ɛ gar Gaa-jiök ciaŋ i̱ gɔaa lat ɛ duŋ Nuääri dee tɛr kɔn. Ci Lɔw ci kɛn dee yɔ̱t mac. Ci ji̱ Po̱w cikɛ dee yɔ̱t mac. Ci ji̱ Betiɛw cikɛ dee yɔ̱t mac kɛ yɛn ci dee yɔ̱t mac dɔ kua yɛ la naŋ. Kua yɛ la ciöcä i̱ wiaa rathɛ ni kä Makal Wiaa ni dhɔr mi la yual kɛ Pal Loc kä cikɛ dee jiɔt mac. Nɔmɔ bä ci na wi̱diɛn dee car thi̱n. A wee, what is this? Kɔn Nuɔ̱ri biɛ bi tɛr nɛy kɔn Gajiok. A bia cu wä further talking about killing me kɔn ɛ kɔn cuɔralɛ. Ala wä bia riɛk jäŋä bia la päl banɛ la nyuɔ̱m i̱ rɛy nyar puɔ̱t ma kuɛ. Ɛ wec dhuɔ̱ɔ̱r ɛ deet, wec dhuɔ̱ɔ̱r ɛ deet, ɛ wec dhuɔ̱ɔ̱r ɛ deet, ɛ wec ciɛɛm bi di̱i̱t. I̱ wee bul ɛ ca nɛn cieŋ bi juuc ni baŋ. Guɛyɛ gɔ, guɛyɛ kɔ gɔ. Ko̱r ɛ dɔn ko̱r mi a kɔl yɔth ɛ piny in ɛ bi cäŋ gua̱n dual. Nɛy ni mɛn, nɛy ni mɛn. Ɛ mɛn kun ɛ ciɛ ji̱ nɛy kɛ ka̱n. Ɛ mi wi̱i̱ wä go̱o̱ri dhuɔ̱ɔ̱r, wi̱i̱ wä go̱o̱ri dhuɔ̱ɔ̱r, wi̱i̱ wä go̱o̱ri mɛn cuɛni. Wi̱i̱ kä Panɔm cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wäär ba jal pay dhuɔ̱ɔ̱r. Liap in di̱i̱t in cäär kɛ do̱r jiör kɛnɛ wi̱i̱ leni. Wi̱c bo̱th cɛ lac raar ɛ wal ci dhuɔ̱ɔ̱r ɛ thiäŋ mɛn jiöör. Bäŋ luaak bi di̱t nyaaŋ kɛ dɛŋ ga̱a̱c kɛ tɛy dɔɔr bi lɛt köör kɛ bo̱th kä wɛydiɛn ɛ puɔc. Cakɛ tɔ̱ŋ a dee car a wal a bɛ ko̱r yiëk cät wec nɛn kä dɔɔl nyiɛl kɛnɛ dɔɔr paga̱a̱r. Gat a guɛy rɛy cäŋ nam mi bäär yuäk kɛ kä bo̱r biɔɔŋ kɛ pɛ nyaaŋ kä kui̱c ɛmɛn cakɛ Nyandiŋ wi̱cdɛ ko̱r kɛ bi yuni. Ciɛ dhuɔ̱ɔ̱r mi lueek rɛw ci bul a dia̱k kɛ rɛk nɛy buɔl ŋuan a walɛ. Bikɛ rot a dup dup ila kiɛɛr a däk a dɔɔr kä wi̱c mi di̱i̱t ciɛ vaŋ. Ci riɛk kɛl a dee dee wi̱c wut kɛ mi di̱i̱t mi ci mak dee ŋuɔk kɛ duɔth ko̱r dee nyɔak ca dee la nyɔk kä mak. Pa wiɛŋ cɛ ŋuɔk kä mak täp kuɔth jɔp bim wi̱c dieli ca käp kɛw dee dee rɛp a duɔth. Dee nɛy tɔ̱ŋ a car kɛ bar mac dee kɛ Nyandiŋ rat piny bakɔ man a kueth bäl pek dan ba buɔ̱ŋ nyɔak. Dee wäth kɛ yɛl pek cɔŋ ni yɛ dhar yɛ kɛ tik a bat. Ko̱r wecda ci nɛy a ŋuaŋ ëë ci nɛy a ŋuaŋ ëë. Ci nɛy ɛ ŋuäŋ kɛ tak ci nɛy bi ŋuäŋ kɔn mɛ yɛn bi wuni kɔr kɔr cärɛ kɛ nyɛr puɔt ba kuɛ kɛ dee min gat kɛ tɔŋ liɛliɛm. Nyäär bul bul nya cuat cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wuɔ̱ɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Näk da kɔn ɛ kuaŋ cuɔr a cä yɛ jiɔam ŋɔnaan ɛ kuaŋ cuɔr a lɛ ɛ thok duël ciɛ waŋ a kutey. Thok duël mi la cual kɛ ciɛ puɔ̱ laak. Dee wec gua̱a̱ŋ dee rɔ wä cun ɛ kɛ pa tuɔk ko̱ŋä yɛn ciɛ puɔ̱ laak. Mi cɛ ku pakä wä ci ciɛ waŋ i̱ cikɛ lia̱a̱ kuaŋ cuɔr a lɛ i̱ cikɛ kɛɛr kɛ jɛ ci ciɛ puɔ̱ laak ɛ dee let go. There is no way puɔ̱ ciɛn puɔ̱ laak wuni cuarɛ riɛk no̱o̱ŋ ciëndan. Carɛ wäthkun. A ɣöö kɛ nuääri da̱ŋ di te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Beside ci Brown Bol kɛnɛ kuaŋ cuɔr a lɛ. This is the warning and this is the message warning to you. Rol Gajiok ɛn dan jäl nɛy ni kɛ kɛɛt. Mi guur kɔn ɛ mi ceri kɛ nyɛr puɔt ma kuëë kɛnɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ liɛliɛm kɛ nyɛr bulbul nya cuat mi guur yɛnɛ. Kɔn ɛ wee kä Upper Nile. Next month kɔn ɛ wee ni next month. Try it. Try it. Bi ja̱ŋ bɛ relax, bɛ relax, bɛ relax, bɛ relax. Ba gɔl yɛl a ka̱p cuɔ̱ŋ amɛn ni duec ria̱a̱c nhial bɛ cuɔ̱ŋ, bɛ cuɔ̱ŋ, ci ma bɛ cuɔ̱ŋ a kɛn juɔk amɛ. Try it. Ambush me. Kɔn ɛ Lieutenant General, the current governor of the great state of Upper Nile. James Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Ambush us. Bakɔ kɛ jiök ɛn ja̱a̱ŋ diaal ɛn dee South Sudan kɛl bakɔ jiök luɔc nɔ maka. Luɔc yɛn nɛ kä maka nɛmɛ ɛ kamda kärɔɔda kɔn Gajiok. Bakɔ wä jak ki̱i̱r kɛ jiök bakɔ jiök liepɛ ni, liepɛ ni kɛ liepɛ, liepɛ ni ɔnɔ. Ɛn ɣöö ko̱r kuany lual thɔn kɛnɛ a lo̱ ko̱r wac ɣam bi ciɛ nyɛ liɛth kɛnɛ dee ni kiɛn te te kä ma tɛkɛdiɛn. A ɣöö ɛ duŋ ci kuany lual thɔn kärɔɔdiɛn ci yɛn a dee cu guic ni kɛ guecä kän döör diaal benɛ. Cia cu nɛn nyɛ rɛ kɛ ŋak nɔ mi ya ŋak bä a dholi nyiee da̱a̱r rɛw te te dhɔr a la cual kɛ mac wut ɔ. A gat nyal kɛl i̱ ko̱r ɛmɛ ko̱r an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal a gat nyal kɛl ɛ käm ni ker i̱ cuɔ̱ŋ nyamaar aŋa lär jiɔmɔ. Ci nɛy te thi̱n kɔn ji̱ mac wut. A ko̱r Gajiok ti la cual kɛ ciɛ nyɛ liɛth a ci Gajiok ti la cual kɛ ciɛ lɛŋ ci kɛn te thi̱n a kamdiɛn kɛ kumɛ. Kumɛ dan ma jɛ nɛɛkä Pagak ɔ mi cɛ cua ko̱r an kɔn diaal aŋu kän nɛy kumɛ aŋu ci kɔn kumɛ mɛ rɛ kä Pagak ku yɔ̱t mac ɔ jiök ɛ nyiman a dɔ̱diɛn. Aŋu ci nɛy kumɛ rɛ kä mac wut ku nyɔk ɛ yɔ̱t mac ɔ. Kɛnɛ kumɛ tekɛ lɔ̱ŋ a cuk aŋu a ku yɔ̱t mac ɔ mi ɛ ko̱r nuɛɛri kɛn diaal. Kä ŋu kän lɔ wa kuɛp ɛ yɔ̱t mac ɔ kɛnɛ waat kɛ nyɔrɔl kɛ mɛ la cual kɛ wuror. Kä ŋu kän ka wäär kän kɛ a yot yɔ̱t mac ɔ kɛnɛ Fangak. Kä ŋu kän dɔŋ ni Riɛk Macar kän kɛ ta̱a̱ kä Riɛk dɔŋ yɔ̱t mac dhɔr mɛ la cual kɛ lɛt ca lac kä nyan diɛŋ nyin yɔ̱t nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. A lo̱ ŋaŋ nɔmɔ lual ɛ pɛn ral ɛ ni kɛn ɛ nyar puɔ̱t ma kuëë ca tuɔɔk ɛ rämɛ. Kä social media cia jɛ nɛn. A ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r nɛni la cual kɛ ciɛ nyɛ liɛth wa yamɛ. Kɛnɛ kumɛ Jinub Sudan. Ciɛ mi cac kɛ cɛ ma yiëër. I mean ci mɔ a yiëër ɛ kɛn a i̱ ci na mɔ a kä mɔ a ni ɛ liɛl tok kɛ kɛl ɛ ɣä rɔ. Ɛ cäŋ bɛ ka̱n ni da̱a̱r ɛ bakä wä lak bat dee riey nhial. Ɛ ɣöö tëë ram cikɛ direct ɛ ɣöö nɛnɛ. There is the White Army kä location ɛmɛ nɛnɛ kä Lɔŋ ɛ cuk. There is the White Army mi te kä mi jal kɛ tual luar. Ci raan kä Jubɛ cɛ locate. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ciɛ mëë ca lar i̱ Riɛk Macar nɛɛkɛ li̱l nyi man ya kä mi la jual kɛ Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ ɛmɔ cuɔ̱k ni jɛ pal a jɛ a White Army ga jiök ɛmɔ mi la jual kɛ Mandɛɛŋ ɛ rɔ thok cuɔ luaak thi̱n ɔ kɛ nɛ yiëcda. Ŋa̱th ɛ liɛl ɛ duac ɛ ni jɛ mac. Diɛw jɛ ni ca lɔth. Ca lɔth mɛ ji̱k mi̱i̱r. Ɛŋa go̱rkɛ ni ji̱ IO. Go̱r yɛn nɛ banɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ a yap a wac ci Ŋundɛŋ diet kɛtɛ mɛ ri̱i̱r a yap baŋɛ bɛ gulɛ bɛ gulɛ rom a dun yɛn ga yuk. Wi̱i̱ yul kuɔɔr a wä dɛŋ ta̱ŋ a wac ci Ŋundɛŋ a lar kä yɔp a kɔn wä nɛ i̱ Ŋundɛŋ i̱ cɛ puɔth ni kɔn Ŋundɛŋ lam ni kɔn go̱o̱r ban lɛ la nuɔth. Wut den ci kɔn lam tamam to the max. Diit kɛ diaal kɛ diit ti lam kɔn ni kɔn kɛ kɛ thilɛ diit mi functionate mi bi lɛt ɛ bi kɔn a lar i̱ diit ɛmɛ cɔk kɔ luäk no. Diit kɛ diaal lamɛ ni kɔn kɛ kɛ. Diit kɛ diaal lamɛ ni kɔn kɛ kɛ thilɛ diit mi cɛ rialikä. Mi banɛ pa̱a̱th kɛ jɛ no. Ŋundɛŋ biɛ la ɣöö lamɛ ni kɔn. Ɛ mi kän kɔn rɔ rialikä ɛ gɔaa lamɛ mɛ banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek täm ram ŋot kɛ nyin Ŋundɛŋ bi kɔn ka kädɛ puc bi kɔn ka no̱o̱ŋ kɛ example but banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö lamɛ ni kɔn. A tämɛ tëëdi ɛn yɛ lath Ramadan ɣɔn ka jiök na pany. Cɛ lath Ramadan ɣɔn ka jiök. Cɛ dec ɣath PDF. Ɣath PDF. Cɛ lath kam ka jiök kɛn ɛ cɛ lath wä ya̱r a diw. Yun ɛmɛ yɔ dhor diŋ ɛ ka jiök yɔal kɛ ciɛ lɛŋ. Yun ɛmɛ yɔ kui̱c ɛmɛ kɛ ka jiök la yɔal kɛ ciɛ nyɛ liɛth. Cɛ lac kɛ nyan ni nyɛn yɔ nyɛ wä ban jal pal dhor jɛ tɔt kɛ mi̱i̱ŋ gat gä tɔŋ liɛm. Nyäär bulbul nya cuatdɛ. Nyäär wut kɛ mi la cual kɛ Puɔt Makuɛ. Wun ni ciɛ jɛn. Stop talking about killing me and James Kang Cuɔr Alɛ. Ce̱tkɛ mɛ cä yɛ promise ɔ. We are coming to Malakal next month. Either the first week or the second week of the month. We are coming. Kä our coming there, we are coming to Walaŋ. We are coming to Nasir. We are coming to Malual Gawäth kɛnɛ Jokɔw. Kä we are coming to Maiwut as well as Lɔŋɔcok. Ba ɣɔk kɛ payɛ nɔmɔ thilɛ mi la cɔal kɛ bombardment of the regional mi bi duɛ cäŋ ɛn ci nɛy took off kä Jubɛ to Malakal. Bɛ ɣɔk kɛ payɛ nɔmɔ kɛɛliw ɛn South Sudan People Defense Force. Kä ri̱i̱ nhial a nhial guicɛ ni jɛ ɣɔw. Min ba kɛɛr a ɣɔt kä ci kuäär a lar ni wun mi la cɔal kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ɛ mi la cɔal kɛ dialogue. Kä nɛy ti kɔn tin go̱o̱r dialogue a gɔaa, tin go̱o̱r dialogue a gɔaa. A kam kumɛ Jinub Sudan kɛnɛ Nuääri Upper Nile. Kɛ kam Nuääri Upper Nile kɛnɛ Tɛɛt Upper Nile. Kɛ kam Nuääri Upper Nile kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Upper Nile. A kam Tɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Upper Nile. Kɛ kɛn tuac dha̱ŋ diɔ̱k tin go̱o̱r ɣöö bi ɣɔw tekɛ mi la cɔal kɛ dialogue mi ba kɛɛr ɔn. Bi a hatred di̱i̱t ɛmɛ bi Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ɛ wä replace on the local government minister. Ci nɛ military governor. Bɛ yi̱k ɛ jälɛ kɛ puɔth mi lɛm kä kuiy ɛ larkɛ. Ɛ Marom Duot Kai. I̱ Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon. Jälɛ kɛ deny mi lɛm kä kuiy mi la cɔal kɛ muɔr muɔr nɔmɔ na nan ci yir fat. Ma thiec dɛn walɛ ɛ warning ciɛ mari. A ɣän ni ɛ kɔn ci riɛk Junub Sudan kɛ kɔn Nuääri ti la cɔal kɛ Nuääri Gajiok ɛ kɔn ciɛ bi nööŋ rɛydan. Tɔ wä bɛ pak ɛ riɛk Junub ɛmɔ bi Junub duŋda jal a lɔr. Banɛ liɛl a ŋɔth. One way other. Cä yɛ jiök cä ŋɛ̈tdan ji̱ ram a la gɔ̱rɔ. Ŋäcni your IDP. Okay, IDP mɛ gɔ̱r thi̱n, mɛ gɔ̱r thi̱n ɔ. Kuɛ ji̱ locate. Kuɛ ji̱ locate i̱ ɛ ji̱n ŋa. Throw that threat ce̱tkɛ mɛ lɛl yɛn ɛn i̱ ciaŋ. I don't give a shit. All I know so far is cä yɛ ka̱m my mouth cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö. We know who you are and what we gonna do before you act. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ kɔn ci ko̱r kumɛ kɛ kɔn, ɛ kɔn ciɛ päl, ɛ banɛ ben ŋɔth ni liɛlan kööp ɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk. Bi yɛ wi̱c duŋ ma nyɛɛl ɛ naan derɛ wee bɛ rɔ nak kɛ bɛ lɔk yiër ɛ bi cul lɔk yiër. Bi yɛ nɛmɔ i̱ ca näk ɛ cɛ wakɛ. Bi yɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ naan dee cul ɛ bɛ lɔk yiër i̱ ca näk ɛ ciɛ lɛŋ. Lɛŋ kɛ jɛ mɔ bi yɛ derɛ tiak kui̱. Kiɛ kɔn da̱ŋ rɛw diaal kuan näk kɛ ciɛ waŋ kɛɛc. Ca dee wä ŋi̱cni mi la cal kɛ ŋa̱t. Ca dee wä ŋi̱cni ɣöö te ɣɔw kɛ ciɛ mi nyɛɛl, i̱ te ɣɔw kɛ ciɛ Nyathol, i̱ te ɣɔw kɛ ti la yɔal kɛ ciɛ Thiap, i̱ te ɣɔw kɛ Kuek Bicok, kiɛ te ɣɔw kɛ mi la yɔal kɛ Yɔal, i̱ te ɣɔw kɛ mi la yɔal kɛ Waŋ. No, ti ciɛ läŋ dee ŋi̱c. Dee lar i̱ ɣöö ciɛ wä kɛɛc. Canɛ lac. Same thing ɛnɔnɔ bä mɛ ya kɔaŋ bi näk kui̱c ɛmɛ. Cia dee wä ŋi̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ, i̱ kɛ ciɛn thiöör, i̱ kɛ ya ciɛk. Dee yɛn baam ni jɛ. Mi ca pak ka̱n a baam dee ti la cuɔl kɛ ciɛ Pɔlak. Ciɛ Pɔlak inɛ kɔn mac kɛl dee wi̱c mi la cuɔl kɛ nyɔt. Ciɛ Pɔlak inɛ mac dee wi̱c mi la cuɔl kɛ nyɔt kɛ 1982. Ruɔ̱n ɛ di̱i̱t ɛ dan ɛ put kɛ ley diaal mëë kuk ɛ puɔ̱t kä Junub Thudan. Wä gɛ kui̱c ɔ. Ci nɛ kɔn mac kɛ kɛl rial ciɛ Pɔlak. Tekɛ rɛy cieŋ kä Patuak. Kä tekɛ dee wec kä mi la cual kɛ Gum. Wuni yɛ jɛn Gaa-jiök. Mɛ ri̱i̱r a yɛ baŋ ɛ bä ku la rom wuni yɛ jɛn Gaa-jiök tëë tɔ tuɔɔk. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Yɛ jɛn ma thɛ jɛn go̱o̱r ɣöö la dhɛ kä your attention dun ɛ ɣöö let us be careful kɛ language ni kɔn to̱ŋ gɔ̱r kɔn kɛ. Ɛ ruac di̱t ci kɔn naŋ kä level mi ci thi̱n mɛk. Gat gua̱n bɛ rɔɔn ŋɛl a yɛn a jäl kɛɛli kä Kuany Lual Thuan kä Wulaŋ. Cɛ jɛ nhɔk a ruac a lat imɔ. Jäl yɛn kɛɛl kä Gambɛlɛ kiɛ Nairobi kiɛ Kampala kiɛ Jubɛ kiɛ US a wanɛ mɛ. Cɛ jɛ nhɔk a ruac a lat imɔ. Ɛn ɣöö deri bɛ rɔɔn näk. Gat gua̱n kɔaŋ cuɔr cɛ jɛ nhɔk i̱ ben dho. Lat yɛn a mɛn i̱ ciɛ man i̱ kuën i̱ yɛ kɛ lɔ aŋa lär yɛ ma thak. Aŋa lär ji̱ mɔ. Tëëkɛ ni la gat yɛn a yak i̱ cikɛ cäth. Where do you get that from? A matter of fact, not just a guardian. A guardian mi tekɛ rutba kä kumɛ. A guardian mi tekɛ value kä kumɛ. La yɛ mɔ cɛ kɔn dee naŋ run di 20 a dee ŋuɛn liberation movement lɛ dee kɔn naŋ run di 30. Kɛ wun nuɔrɔ mi ci riɛk jɔk ku tuɔɔk kä rɔaadɛ kal a thɔk. Näkɛ rɔ bimɛ, näkɛ rɔ kä confrontation, näkɛ rɔ ni kɛ inɔ. Naŋ kɔn another 30 years. Kɛ ɣöö la wi̱i̱ a guɛc kɛn value ci bɛ rɔn bol kɛn value kaŋ cuɔr a lɛ ɛn cɛ viɛl kɛ 43 years kä military. I̱ ca bɛ nyäk kɛ nyär nɛnɛ kɛ riɛk Junub Thudan. Kɛ tɔ̱tɔ̱t la cual kɛ ji̱ Kuany Lual Thuan. Kä ciɛ Kuany Lual kä ciɛ bɛ rɔn bo̱th bol kɛn kaŋ cuɔr a lɛ tuɔɔk ɛmɔ bikɛ te kɛɛl kɛ kumɛ Garaŋ. Ni kɛ 84. Ni kɛ 91. Ni kɛ 2013. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ ciɛ ci bɛ rɔn kɛn ɛ kɔaŋ tuɔɔk rɔ. Nuääri diaal ciɛ mani kɔn diaal kä kumɛ. A jɛn kuɛl a ce̱tkɛ nyal Fatma kuëë kɛ ni mi ŋäth rɔ tɔŋ ni liɛmɛ. Okay. Mɛni ɛ Riɛk Macar jakä kumɛ. Kä kɛn ciɛ mani ruac dɔ̱ŋ ŋuɔm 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 amatani. Ɛ Nuääri kɔa ɛ bɛ rɔn bol kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ca Riɛk Macar ɛmɛ mɛ kulɛ mi̱thɛ. Ɛ cär ŋuɛ̈ɛ̈dɛ kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ kua̱n dhuɔ̱ɔ̱rä ci kɛn a jiök nɛnɛ. Riɛk Macar cikɛ kɔa. Cä yɛ jiök mɔndan la kɔn a wä ni yɛ rɛc kɛ nhiam. Ɛŋu nɛy kɔn ɛ kɔaŋ la kɔn a wä ni yɛ rɛc. Bɛ yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɔn wä cam kɔn a go̱lä kun nɛy lɛ wä luny nɛ jɔyɛ. Ɛŋu bia bi go̱rɛ ya yɛ kɔ. Ɣän tha̱a̱rɛ wanɛ mɛ la̱t rɔ ni mal wä ɛ mal mi ŋäth. Dee la̱t kɛ more than ɛ more than 5 years ɛ mal mi ŋäth. Kä ji̱n first vice president kä Republic of South Sudan. Ɛ mal mi ŋäth ɛ la̱t kɛ 5 years Riɛk Macar. Ɛ mal mi te di. I̱ ji̱n ɛ na tɔ̱ dɔɔr kulɛ mi̱th. What wrong with you? Mi wa lar jɛ ji̱ ɛ ŋa̱c yɛ thia̱a̱c a kɔk kɛ yio̱w wä kä mɛ a kɔk kɛ yio̱w. Ram kɔn yio̱w ji̱ nuɔ̱ɔ̱th cam ɛ tɛ dɔɔr ciɛ ji̱n. Ciɛ ɣän gɔnɛ kɔaŋ. Ciɛ ɣän gɔnɛ kɔaŋ. Kä cikɛ kɛn a tha̱a̱k kɛ rɛ diaal a tɔ̱ tɛ ji̱ riwdiɛn ca wä thuk kɛ näk tɔ̱ kä both ɛ tämɛ. Kɛ ɣöö bikɛ duɔth dɔɔr kulɛ min tetdu ji̱ Riɛk Macar. Ɛ ɣöö bikɛ lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ɛmɔ wä jiäk. Ɛ ji̱n jiök ɛmɔ wiaa kɛ wiaa ka̱pɛ kɛ mɛc naŋ ina rɛy riɛkä kä ŋi̱cɛ jɛ ɣa̱r a thiat. Ɛ kɛnɛ Sudan tekɛ gɛ tɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ca wä ciemɛ ca kɛ cu wä kɛpɛ ni ca kɛ cu thuk kɛ tetdu. Kɛ mɛc cɛ tëëdiɛn kɛ mɛc cɛ ŋäthɛn. Lo̱k pɛɛn ni kɛ 1991 Riɛk Macar dee ben pɛɛn cɔt kɛ nɛmɔ. Ciɛ pa̱a̱r kɛ wä bi ga̱r ɛ tɔ̱ wä li̱w. 'Cause that what you want. Mi kän wun nuɔrä kɔn li̱w, you will never survive. Bi wun nuɔrä kɔn li̱w bi kulɛ survive. Kɛ wä duŋ go̱o̱r jiɛ ci na diaal li̱w. Deri naath ɛ luäk kɛ ti gɔw ti dee ko̱r luäk kɛ ti dee ko̱r luäk kɛ. Now you don't do it. Tɛni ji̱ thaar jiath kä kɛt bɛk. Tɛni ji̱ nyuurä kä Jubɛ rɛmɛ. Tɛni ji̱ nyuurä kä Adith, you know. Thilɛ mac mi ji̱k thil i̱ määth. Mɛ ci tueth lɔc nuɛɛrä mɛ kɛ guiik duŋ jɔl kiɛ kɛ guiik Nigeria kiɛ kɛ guiik nɛɛrä la cual ka lakni kiɛ kɛ guiik kiɛ jɛn tɛny dhurgön. Kun a nyuɔth mɛ yɛ nyar puat ma kuëë kɛ nɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ yɛ liɛmɛ nyar bol bol nya cuat a nyar lol tuacdä jiök. I have no idea. Ku ci ciɛ muɔr diaal li̱w kä you are really smiling like nothing happen. You are smiling smoothly, happy. Ciɛ mɛ cɛ li̱w ɛ Nuäärä kä gua̱c luaak thua̱a̱n. Jɛn ni ci wä li̱w kä bothi. Aŋa ɛ ji̱n. Bi yiey ku kulɛ ro̱ŋ, bi yiey ku kulɛ ro̱ŋ. Mi kɛn wä Nuäärä li̱w la ti la get in trouble. But my message to you, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD, the current first vice president kä Republic of South Sudan. Riek ɛmɛ ciɛ bi yil cik rɛ bith. Ɛ la rɛc ɛ yiɛth i̱ gi̱em bɛ mac i̱ cul yɔak i̱ cul ɛmɛ yɔak kä bɛ gat cɛ yil gat. No. Ɛ jɛn yiɛth ɛ kɛl ɛ ca yiɛth jɛn ɛ kɛ 2018 bith ɛn ɛ dɛɛr ɔ. Yil yala wä cu muɔ̱n. Yil yala wä cu wä bulu wä one way or other. Bi lia̱a̱ can a jɛ nööŋ. An dɔk ni mi kɛn gat rɔɔdɛ rial kɛ a gɔaa ce̱tkɛ mi galat a dho̱l kɛl mi cä bidio dɛ guic pan jɛ wä a math a thak a dɔk ni. Jɛ nɔnɔ Riɛk Macar ɛŋa bä mac dɛ yɔt ɔ mi yaar a bi rial kɛ mac Riɛk Macar bi a yɔt ni yɛn ya yɔt a Nuäär ben ti ɔ mi dɔ̱diɛn. Ca yɔt a Nuäär po̱o̱ ɛ ya bi yɔt a Nuäär lɔɔkä ɛ ya bi yɔt a Nuäär ji̱ kɛny kɛ yɛn bi a kɔn yɔt dɛ kɛn ɛ ya naŋ. Thok kɔn Riɛk Macar ci mɛth dɛ ben yɔp ɛ yɛ wä nööŋ. Ci riɛk dɛ ben yɔp bia rɔ bar. What wrong with you people? Ma thank you very much. Ɛ jɛn ɛ la ruac ɛ jɔr ni ciaŋ ɛn ɛmɛ ma gurɛ mac ni mëë jiɛn ɛ kɔn Riɛk Macar. Kä guɛcɛ jɛ ɛ ji̱n dhol bɛ tiɛw ji̱n dhol ɛnan. Mi ciɛ ji̱n dhol dɔkä. Kä ji̱n dhol ɣaak. Mi ciɛ ji̱n dhol ɣaak. Kä ji̱n dhol nyuɔ̱ŋ. Mi yɛ ji̱n dhol nyuɔ̱ŋ. Kä ji̱n dhol leni. Mi yɛ ji̱n dhol leni. Ɛ ji̱n dhol ji̱ kɛny gatdä kɛ luɔɔ. Ma mi yɛ ji̱n dhol ji̱ kɛny gatdä kɛ luɔɔ. Ɛ ji̱n dhol jakɛ yɛ cok kärä thɔ ya vɛt ya cok nhiam. Mi yɛ ji̱n dhol jakɛ. Ma dhɛ ji̱n dhol buli cɛ lac kä nyan dik nyin yär nyɛ wäär ban jal pay dhuɔr cä ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ. Cä ta̱a̱dɛ kɛ nyär pua̱t ma kuɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ lɛ liɛm nyär böl böl nya cuanɛ. Nyɛ lol tuac dee jiök ma jɛ mɛ bi ɛ yɔ̱ŋ ni yɛn dɔk ni walɛ. Pɛl ɣöö yɛ yiey rɔ bar ɛ kɛn dee dhiliŋ. Ɛ mi yi liɛlun bi ben kä Jubɛ, ci liɛlun bi ben kä Jubɛ. Bia Riɛk Macar risk. Oh, nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay juɔr. Wee kä Blue House. Wee kä Blue House. Ci ma ya yu jiök ɣän ta̱a̱ pa̱ny. Dee ni ku diaal bikɛ jiök ba rɔ report kɛ South Sudan People Defense Force. South Sudan People Defense Force ɔ hell. Ruacni kɛ kɛ kɛn te jälkɛ mec te cɔɔr ɔ wac ɣaamɛ jälkɛ kɛ mɛ, jälkɛ kɛ mɛ dhɔraa, jälkɛ kɛ 12.7, jälkɛ ŋu, alo, ɛ dee jɛn thɔk thɔk. Kä kaci kaci kɛ wac ɣaamɛ. No. Ruacni kɛ gɔaa mi kɛ ji̱ IO kä rɔɔdiɛn report kɛ any base. Mi yieen jɛ ɛnɔ. Bi riey nhial bɛ jal kɔɔriɛn ba lo̱k ni ɛn ciek kɛ jälkɛ kɛ lany kɛlɛ bɛ bok kɛ dɔw, bɛ bok kɛ dɔw bir mi lo̱k nan yɛn rɔɔd. Ciek kɛ dhɔl ɛ ya bok kɛ tɔ̱ bar pan kä yɛ kɛ dhɔl kɛ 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 tɔl war. Kɛ tɔt tɔt jälkɛ kɛ mɛ jälkɛ diɔk kɛ ŋuan. Ɛn. Cua kɛ cuŋ kɛ jɛ wä jälkɛ kɛ mɛ a wɛ a kɛ liel tok ni yɛl kɛ way a. Yɛ ber mi luɔr piny. Ci wä kulɛ kään tiɛdi. Nɛ mɛ riɛkdun yɛn ɛ dɔk ni ku mi ya bi rial ɛ kɛ gua thilɛ wut mi. Wä ko̱r a jɛn guic mɛ pal kɛ ji̱ kuac lual thuan. Ko̱r kɛ dee jɛn ɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Ka̱n ɛ gamɛ nɛy diaal. Duŋ cärɛ kɛ mëë di̱i̱t ëëdan ɛ ci ma̱r kɛ 2013. Ci gɔn dee rɔ jɔɔr ɛ dee pa ciec a wä luk ni wal. But no, it doesn't work that way. Nɛ mɛ cɛ ku go̱o̱r yɔn dɔk kɔn dɔk kɔn dɔk kɔn dɔk kɔn dɔk kɔn tɛn kä a dɔk kɔn ba a a a a. Nyin yar nyɛ wäär ban jal. Go̱o̱r ni ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk. Ɛ a ruac ɛmɛ go̱o̱r ni ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk ɛn dɔk. Wur dɔk ɛmɛ thuɔth thuɔth pany. Yɛ cok kär thok ya very a cuɔth ya. Ti riɛ kɛn go̱o̱r bi la rɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath na kɛ jɛn wuɔth ruɔn waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thok jɛn go̱o̱r wä lath kɛ yuɔr attention dun. Ɛ ɣän ni stay away talking bullshit about my name and kɔaŋ cuɔr a lɛ i̱ bia kɛ näk. You do not know. Ram a jäl yɛn kɛɛl ɔ a gar gua̱n bɛ rɔɔn, a gar nyiman bɛ rɔɔn, a gar gua̱n kɔŋ, a gar nyiman kɔŋ. Inɔ kui̱ci jɛ. Run mi wee ja̱l wä ka̱p cuɔ̱ŋ run. Bi kulɛ ga̱a̱c kä gar kä cuɔl ja̱a̱n ikɛ wɛl. Tëë mi jiääk mi ci lat pan mi lo̱k liɛl nyimanɛ. Lat di lia̱a̱ kɔŋ cuɔl a lɛ kä gua̱l lendɛ. Lat di lia̱a̱ ci bi rɔn bol kä näärɛ. Tëë dha cuɔl cɛ dha nyal pan ma kuɛ kɛ nɛ mi gat tɔ̱ŋ ilɛ. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p lat di kɛ tho̱ŋ na. Kɛ tho̱ŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.